Lukurokni chuba-chubai Daktino Dophao samung hamye tangnai Folakathani Mungwi tongmung hamye tongnai Ananta Tei Bormani facing FAR Khainai thangai tongo Somlik ni bwsai tei jai naya khaijakna cherani bufa Budhurai de Borma Charshala TU IPC ni naikol phang Ranjit de Borma thangai borokni nukungo malaye koksungpru o koksaka Budhurai de Borma tei Lukurokni bini nukungni sajak tei sakhamye bufano chubana bagaibo koikhabo 저도 다콕 부콕 정너 ang 산안이 나요 시니 까까 살기사 스강 가이사 억 트리푸라 채널 때 가예 제 비니 부사적 비니 비힉노 어넌토 데 버마 틀랑게 제 사몽 하며 사몽 칼라이자 이게 뭐 사몽니 나이 비샤 나이 뭐 저스티스 나이 제 꼭 전화권이 타니 뭐제 사하르마니 Pirmani, je koimani, abno rugui khanabuino, tini ang otakar jolani Budhurai Budhurai de Borma, kai tamas para Mongol Chandra parawo ang phai bono nainan hini phai sopaicha, kai abno ang gothanani tai kisa kaham kai sinani bagai tabang chini kaka Budhurai de Borma bai kok salainai, kai kaka gothana to ang dibono Ningko channel ti nukha ako ka kai nang nije ba koktir prawa saka nang ka kai nini nang ja omoni bisar nai hun ja samani aboni pore ke boda non fight na nai thika abo tire December November 7 tarik January 7 tarik tini police ro phai nai phai kya nai phai mane shonibar ake tei Kenaka, borong tahun lebih baik di sengga, borong sekarang kok naik rok, kok tipra naik rok, jurjurum klayo, aike tisawo, aike te parang borong jurjurum klayo tisawo, ainggai, ane logini Somlik, tapi alka, apa hai sama di rong tubuhnya borong rang ruwoi, tisar ruwoi, tapi polis rok no, tagi ropo. Aikatei bornako tonana bagai abo sano security sano police duty aike ang herka ajorawo botamni kaisa sadute borok sar bo mondir dakhlai bo bai ko san nehinga security san police nega aike nai nai di bene kubui gosana ba gosana ya ang to kaisa haino tongnai borok tangisanai borok Bonok tangmoro bakiti saka, over bonok ya sundi, ane asano saira kota. Kakak, kakai tabo kokungka, nini bihigno bo botlang tangka, ba nung ba seka bini quarter tlang tonika. Nin nasajuno bo mute hamya mangpili rokti sawoya kawoi viral kaye ba bibonong kok sitaras samung khalaka. Tabok nini busajikno asik naithok, asik kaham. Lekha seringnani Osungsarni chati haikai osungsara bui haikai bobo chati haikai sing tongna musungmani nin sajeng ni mukhango musik sitara kai boje kali siliri mani omoni nang nai bisat na nai kaka Abono ko jeta kok bisanai rok ni thalewa o bisananya bagai te charo na sungui tong phai phuno bagi khnaka bo maike bui big busana tulang itang Mitiro toi boro kifili ori ne tabo anu sungai sarbo saman angkhanaka aikang pora leha kariba bui haiti ko lambar rodi hai ndi kok salai ne angkusmo saimi hai bekas bising simi Ranjit debro ma hambai niro simi tonja kata bisna togoi ani sat sori bahai meba aike asake ani busa berinya hingno telangoi pholane telang tangoi tei Boros pari ni tomani orang kau rangkeri ni ayam Kolkata tu lah kau Bengal tu lah pari thani bahan bikin besar no mai ke jes nama ni abu jotan lugu tomai kena bini bani upulio kau boy shot hangisara ni abu kun panu pai kiri kia asitera no abu norong borong ni bini bagai jo tu naik tu naik kita bono sana nuna ni sajok lai sih dia kono minister malah yoi bono kia sajok lai sih. Nah ani kok nggak kayak Ananta Tei tomoni nang moni bisar na nai. Oboni bisar tu nayo, abu jote naik tu naik, boni bisar je, mama ni khai baji joto naik tu naik, joto mansak. Hengkai tabo sik jora,
nini bihik no botlangai thangka nini sajung no mutikhe derari rikha ba hamya khlaika hekai tabu suk jora nung omono thanawo police no thangai ja janu gikha jani bo sajung no mutai bo khlaika mutai sitara mangpiliti sabo yamti khlaika ba bono romfreka bibonno kichu khlaika hinai jeta kokking ko mani hekai nung omono police no tabsuk jora ja janu gikha kaka police no to janu liya ko samadiro mai khlaino kobugoino tisa paikya aike je nai tongnai borong suba sokhlai jidi ang bisna tong to teiba thangai hi maya ba jo to nugui tongnai isabno bobu sajana ni khlai chiteng nang abono ma saklai ta kano no tabu ke bo subana phaika kai je kuno borok subana ni raida tei khai no subana bagai phaika ain tuita ain tina no subana phaika nang suba so na harnai da jo to jo suba suba kan ba te sa aba ani ba phan mano ani hamja go ang haisi suya borokwa kakai nang tabuk romdi moto tabuk no subana ni thangka kai sing raida tei ain tei yapri marom nai hekai tabuk first no ain tei yapri rom thangkai sing Ananta Tei Burma tai nin bihik ni against wo sing tabuk efer ma khlainai ha raida tei ta karon jeto or nin nihik bo nin sajak darani khetre bo bini bo or bhumika tongo bin bo yak tongo hekai abuni bagai no tabuk judi yapri romna thangka kai raida tei ya efrem thangka kai nung Ananta Tei Burma bai nin nihik sampli Tei Burma ni against wo police case nane raji da tong Ananta bai sampli na kai police jas ka pano police ane mas mai ya pa sunai ani bisaje phun nai kok sene se angla anole rugi klai ba alkana ko muthoi babo Ananta bai kok sene ba ga anabu ne ani rumo phajo o saje ani sare himya ada hai buka tu kunang matong azaro nang tabuk ko ne ko nang case nang nono case ko khaina thangkai nang soiri wanabla soiriwang soiri nai thana thanai tanai kai jeng judi kebo ang phano ba oino je kono borok phaye ukil tubil klangai egi thangka angka kai nang thana thang efer khainai thanai aisa ঠিক আছে ani bagai ji samkhlanya kono bon phesa khiklainya ke rang puisa bai khiklainya ke bon bodla ang jela tongnai tobo je koktlang phanyero no ang yak phyok dini rir tabuk jeng or phaye ang khana paika nung bai bo kok sai ang khana ka je nung ni rang puisa ni blai obab kai tongjaw na blai khai khairung ma sinja khai tongjaw ang ni jibo phai nu paika nung blai kosto kai hoito nangmani jorabo nung doctor thangai maya nin busano kha tongphano yak chugya ni bagai rikangsa kaham nung chumri maya rang lepsa porina thangphoi ri hor maya hangkai tabuk ni sajungno o bial klai tongmani jorabo ba nung je bial klai tongmani jorabo kebo subana ni phaika kai rang pusia bai phanung thon ba oina je kuno suba mung rina phaika kai nung ya sangnai da maya sanai ka jona tamo kai puila kok tiprati febro ang rang puisa no tei bu saraglia boba rang puisa ni bai si aradona bla hani pa mana nai ang saraglia bui khai ro suba siteng ni ang haino nila kama tongjaka hekai tabuk agi to nangu dino kok tirpra jokhon te kok sapro ha channel kok sapro saka je Ananta Tei Burma no onek sikri sokora khlai kagi dol tongo ni bo saka bini ha hekai bo silai be soba khlai phena agin kasa bini mostan tosno no khum kiri kan sau tabuk no kebo o je public sumani porewo no tapsu jara phai kebo khum kiro ri phaika ba mobile bai phana ba buni yakti phana ba bazai sodayo thangpro lama roko no kebo khum kiri ri khatabo phun kile rai kare ko tang me sarigo ani sajungno buma phun kle hori singo bo sari himya kyas ro na ko bini rang kre bo sari himya tang khasanai abai ro na ang busabai bo ko link kle ano busana khna ro ka ai bana ke ko bu sei ya se ya na kho bo call kle yang kle ya hekai tabuk o je gothnan pore o inko chobiro viral lung khata tv te ba bibino channel te viral lung mani pore o je ni hik Somlik bo nogo pha phaika oisa pai thangka tamani abon pore bote phelia biang thangka kun ta khus pata gre ai ke an se par an phun ko biji klai ton bo buje ba kai hopung sapu the bo tung hengka kai tabuk chung nono paithako singnani musungo kaka mono je nin sajak ni bagai nang tabuk justice nayo na nai bisar nayo eka kai o kamini bororok bai angkok salame borbo nayo
hengkakai ang wan sugo ni no sajek tabuk bo kaham no tongo tabuk bo pori hengkai o sungsani kaisa sati ngui mano kaka hengkakai tabuk buisuba phaikakai ni no sajek ni je obab obiju abo hoyto goi norjaking thangmano hoyto bo tabu je pori to mon bo pori phaimanane ngoi phaimanane hengkai tabuk nung to saka je channel nung kok sabur saka ani bihigno tai nogo sora liya tai habi liya ningka kai tabuk nung je tai nin to tai ko chuknai bo khri nogo kai tabuk nung bai nono suba phaika kai nung bai nin na sajek nogo nor tongui da mano mano supana chongka mano tobi mano ba nung paran bororok ni suba suma da man parang boro bo ke misa supana joto masa nai to na no no umte bo sikri sokra khaibe kai o abo supana tongo na abo sang thikana matong laika kai o gothna ni poreo o amsai ni bororok ba ai elaka ni bororok nung bai phaiye keba mada malai phaika ba no subana ro kogrok ba kono asubida rang kakai sona sadi akodi rok ni keba sasa phaika e abo ile sapai kare kok tipra tum nai ro ngotabu norong abono e abo ni porbotel phani kari ko hengkai tako buko norok jotono khana kana tini jeng tini kakani oro phaimani yagulo ang khana phaika ang oro phaiye gobangma kongno ang khanaka kai gobangma kongno saka salaika tobe joto kok ang miden buskango saimaliya ang okongno sanani musungo omtiya hai kaisa kotonma gothana khai yogmani gothana kha samani gothana mukti klaimani gothana kaisa sungsaro khum kiyoktoi o sungsani chati ungnani nai tongmani jorawo omti khai ekhlai derari mani wo ang o kamini borok nor sungani musungo nongni parabo tini dunna mungu ang o amchaini borok nor sungani nayo o gothana nong amchaini dunna mungyada ang o district ni borok nor sungani musungo o gothana nongni district ni dunna mungyada norok jodi dunna mungjak tongkha kai o gothana jara khainai bini bagai norok yapri krak khai yapri yakrom laidi subal laidi ebong je kalpit bono raidati khaye bini punishment tamo khlaiman aboni bagai norok subadi ang abono koinani nayo ar norok judi subalia norok judi kuno khlainani musunglia moti khena tongsiton kakai sini hastewo sini society wo sini melo omti hai gothana tebo bangnai phainai buskangni salo ang naya sini melo omti gothana khairamo sincha gothana tebo ngthon tebo omti khairamo sincha gothana jeng khananani nangya tei khayei jeng nayo kaya sek sawino ang joto tipra hasteni joto lukunono tini o median yakti kobok klangnai kakana subanan bagai norong kodi bini bosajek oje ononto bai nosto khlaijangnai bono mukhang soknai no subanan bagai rang puisa bai bo porinani subanan bagai norok jotona agogoi phaidi abang agogoi phainani nango agok phainai ne ang kha klayo asek saino jotono hambai yapore ani kok samani kaka bai kok salaiman ram taka ke kaka khulumka